Yén penabuh aéng-aéng. Eh, adi penabuh orang ci aéng itu ganteng-ganteng, bagus-bagus penabuh. Sing aéng to dueg-dueg cara busa gamelan aéng. Sing lale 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 jrek jrek. Sing lale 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 jrek jrek. Awak né semangat kéto demen awak. Sing lale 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 jrek jrek. Sing lale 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 jrek jrek. Apa tuh jer? Susah sesung susah. Susah sesung susah susah susah. Song seng sung. Ha, sung sung sung. Ci kena sini ki dua. Apa? Ijo ada gamelan. Susah sesung song susah. Yé, sing nawang apa di TikTok nak tuh? Pilar jani tuh. Oh, viral. Viral. Bodoh, bo, viral. Ani viral sih kéto munyiné. Eh, to nak kéné, nak kayak Hello Kitty to. Hello Kitty, Hello Kitty. Enggak kan? Velocity. Oh, sing bisa ora velocity. Bener? Contoh. Awak apa? Woi, awak apa? Ah. Aja, sing ngerti apa? Awak apa? Ah, bahasa apa? Eh, ngomong kan benar. Velocity. Velocity. Apa namanya? Velocity. Oh, wah. Kena ngorain kadén nak dua kagak bloga. Eh, eh, ubur.